Иэстэбил уонна Хараҥа түүн ханыылара диэн кинигэлэрдээх Таатта улууһун Хара Алданын олохтооҕо Петр Самсонов Бүөтүр Хара бу күннэргэ Россия суруйааччыларын союһугар киирдэ. Бу дьоһун үктэлин Тааттатааҕы киин библиотека Бүөтүр Харалыын көрсүһүү киэһэтин тэрийэн ыытта. Араҥас сулус диэн биир айар куттаах доҕордуу хоһоонньут кэпсээнньит дьон тоҕуһуну сыллар бүтүүлэригэр төрүттээбит түмсүүлэриттэн кынат үүннэрэн, дэбигис таайыллыбат ураты ис эйгэлээх Петр Самсонов Бүөтүр Хараны бу үрдүк үөрүүтүн үллэстэр түһүлгэҕэ ырыалаах хоһоонноох алгыс тыллаах үгүс киһи эҕэрдэлээтэ. Оксана Андросова Сандаара уонна Ольга Макарова ааптар айымньыларын тылын-өһүн, уйулҕатын ымпыктаан ырыттылар. Суруйааччы буоларга ананан төрөөбүт дьоннор уһулуччу олох киһи кутун-сүрүн уратытык таарыйар олох чаҕылхай айымньылаах буолаллар. Петр Егорович оннук айымньытынан хара дьэллиги сыаналыыбын. Таатта норуотун тыйаатырын режиссера Валентина Бурнашова уонна Бүөтүр Хара айар тандем быһыытынан 2003 сылтан алтыһаллар. Режиссер айымньыны чопчу сыанаҕа хайдах ойуулаан көрөрүн, Бүөтүр Хара курдаттыы сэрэйэн, таба тайана сурукка киллэрэн, дьоһуннаахай үлэлэри айан таһаарбыттар. Ол эбэтэр Сүөкүччэ уонна Былатыан, Дойду оҕото Дорогуунап, Улуу Кудаҥса көрөөччү дохсун ытыһын тыаһынан уруйдаммыттара. Кудаҥсаны Бүөтүр Хара бэйэтэ оонньоон, дьон кутун тутуон туппута. Бэйэтэ уруйар киһи уонна норуоттан тахсыбыт кини буһаран-хатаран силистээн мутуктаан биэрбитэ көрүүтэ атына олох кырдьык эбии эбиитэ уруйааччы онтуката барыта эбиллэн кыра бэйэтэ таххан улаатан саҥата улаатан дириҥитийэн олох наһаа үчүгэйдик оонньообута. Көстүбэт эйгэ кистэлэҥ күүстэрин туһунан улаханнык хорутулла илик ис хоһоонноох айымньылары суруйууга хорсуннук ылсан айар-тутар Бүөтүр Хара суруйуулара олох туһунан толкуйдатар аналлаахтар. Дьылҕа, ыйаах, оҥоһуу диэн өйдөбүллэри кытта ыкса ситимнээхтэр. Тута аһылла охсубат ис дьиҥниин, таабырыннаах саҥалыын, ураты суруйуулуун атын ааптар, таайтарыылаах, таабырыннаах хараҥа эйгэни сэргэ атыны эмиэ сэгэтэн, сэҥээрдэр баҕалаах. Абаҕалаах кэпсээннэр иһин биир миэхэ аттыбар сылдьаллар, абааһыларым бааллар барахсаттар. Кэмиттэн кэмигэр атыны киһи айыан баҕарар булгаан. Бу күн Бүөтүр Хараҕа Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна уонна Хара Алдан бочуоттаах олохтооҕо ааттар сүктэриллибиттэрин туһунан үөрдэ, өрө көтүтэ иһитиннэрдилэр. Жанна Бурмистрова, Маргарита Иванова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.